macam itu, waang ko bukan laki-laki, tapi jantan. Danga dulu, Ni. Tindakan Uni malangga larangan Uda, itu nan Ambo mukasuik indak tahu-menahu. Itu akibat, sababnyo ado di tangan kito baduo. Tapi, Ni. Iko bukan urusan anak-anak, Jis. Berani buka, berani bayar. Uni nan barutang, Uni nan mambayia. Waang pun sato barutang. Uni nan salah. Waang pun nan salah. Sabagai supir, manga lalai. Salah oto indak pakai rem, sahinggo ambo tarambau. Ajis! Kini mancogok pulo jo curito drama rumah tanggo, bajudul Tarambau. Sabagai hasil gubahan dan arahan dari Angku Yus Datuak Parpatiah sandiri. Angku-angku dan dunsanak pandanga, Tarambau adolah lukisan dari satu sisi kahidupan sosial ekonomi masyarakat parantauan. Caliaklah, baa bana kareh dan ganasnyo parang basosoh di ibu kota, nan tarnyato labiah kejam dari ibu tiri. Parjuangan nasib nan tak bakaralahan. Kalau pokok sayuik sikola tangguang, iman pun pipih mangapalang, mako iduik di maso resesi kini nangko bak mandaki jalan tunggang. Hari ujan kasiak badoro, jalan lanyah babatu tido, licin nan bukan alang-alang, lurah mangango timba baliak. Santano tungkek lamah pamacik rapuah, suluah palito padam pulo, alamaik tarambau masuak ngarai, sinan bailau ratok dagang. Di dunia rintang jo canuik, di akiraik gilo jo pakiak, sasa nan tidak kaujuangan, tak dapek batenggang lai. Dunsanak pandanga, harapan kami, mudah-mudahan suguhan Balerong ko dapek mamanuhi salero para panggemar di saluruah tanah air dan Malaysia, sarato bermanfaat untuak masyarakat rantau dan masyarakat kampuang. Sabab, kepuasan Anda adalah kebahagiaan kami. Salamaik mandangakan, dunsanak. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan informasi video terbaru dari channel ini, silakan tekan like, tombol subscribe, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Memang kumari senjang, Da? Ha, kalau nan tak senjang, carian Uda pambantu. Ah, tapi sakuta gajinyo ko, ah. Tambah rumik, Da. Ha? Ambo nan takuik, tarambau pulo Uda beko. Iyo, nan gaek malah. Nyo ganjia, Da. Baa ganjianyo? Dek lah lamo ndak ka parak, karisiak nampaknyo cando daun. Dek lah lamo ndak ka lapau, cik kudo saruman godok, baitu? Ayo. Ayo pulo, Tar. Kan susah juo Uda beko. Ah, bialah indak, Tar. Bialah indak batambah dalam luko beko. Punten. Mangga. Ya, kakek datang. Wah, Ellen. Adek mana? Bobok, Kek. Ijul? Dagang. Abak kerja, ya? Iya, ntar siang baru pulang. Bawa nih ke belakang. Oleh-oleh dari kampung. Apa oleh-olehnya nih, Kek? Tahu tuh, kiriman nenekmu. Ada pisang, talas, beras juga sedikit. Awas, berat. Bah! Astagfirullah. Pera, Pera. Aduh. Sampai kaget kakek. Ampun, ampun. Kok kakek sendiri? Nenek nggak ke sini? Gantian. Nanti sekali lagi giliran nenek. Kakek nggak bawain jambu sih. Jambu kita lagi nggak berbuah, Len. Nanti ya. Bagaimana, Pera? Sehat semua? Sehat. Kakek sama nenek pindah aja ke sini, kenapa sih? Repot, Pera. Siapa yang ngurusin kebun sama ternak kita? Maunya kami, kalian yang pindah ke kampung. Tambah repot, Kek. Bagaimana sekolah kami? Apalagi Abak kan kasian sendiri. Ya, sudahlah. Pergi masak, Di. Sebentar lagi abakmu pulang. Ya deh, Kek. Itu Bang Ijul pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kakek. Kapan datangnya, Kek? Barusan. Habis dagangnya, Jul? Tinggal satu, Kek. Buat dibaca Abak. Kalau dagangnya di lampu merah, hati-hati ya, Jul. Jangan sampai diserempet mobil. Ya, Kek. Bagi duitnya dong, Bang Ijul. Untuk apa duit? Buat beli kuaci. Jajan melulu. Nih. Kok gocap? Mana cukup? Jadi maunya berapa? Cepet dong. Nah, ambil deh. Habis untung koran gua. Memang begitu kalau punya adek, Jul. Seorang kakak itu harus sabar. Apalagi kita saudara laki-laki. Kek, ada berita hangat nih. Baca nih. Wah, kakek mah nggak bisa baca. Emangnya kakek nggak pernah sekolah ya? Oh, zaman dulu tidak semua orang bisa sekolah. Paling yang sekolah anak orang gedean. Enak kalian sekarang. Sedikit juga nggak bisa. Nggak bisa sama sekali. Kalau tulisan Arab, ah, tu kakek bisa. Kalau begitu, mari Ijul bacain. Coba. Dengar ya. Ya. Tertangkap basah lagi jual ganja. Jakarta, Oktober. Seorang laki-laki bernama SS, 29 tahun, tertangkap basah oleh petugas selagi menjual tiga amplop bubuk ganja di daerah Senen. Menurut pengakuan tersangka yang berasal dari Sumatera dan masih bujangan itu, Ya Allah. Pekerjaan ini sudah berulang kali dia lakukan di kawasan Senen, Blok M, Glodok, dan tempat-tempat lain. Pihak polisi masih terus menyelidiki apakah pekerjaan terlarang itu dia lakukan sendiri-sendiri atau berkomplotan, serta siapa cukong yang berdiri di belakang mereka. Demikian yang dapat dikumpulkan oleh wartawan Anda. Nah, ini lagi, Kek. Tunggu, tunggu, Jul. Ganja itu apa? Tahu. Ijul belum pernah lihat. Apa sebangsa mesiu begitu? Bukan, Kek. Katanya, ganja itu dihisap kayak rokok. Lantas, orang itu menjadi mabuk dan ketagihan. Oh, kalau begitu, namanya candu, Jul. Candu itu apa, Kek? Tahu, kakek juga belum pernah lihat. Sama. Promosi nih, ye. Kalau memang nggak tahu yang dibicarakan, untuk apa dibicarakan? Diam lu! Orang perempuan mana tahu. Ya, sama-sama nggak tahu. Itulah lagunya tukang koran, Kek. Biasa, promosi. Bisanya ngeledek, duitnya mau. Jelas dong, siapa yang ogah duit ya, Kek, ya? Tak usah, ye. Sudah, sudah. Ijul mandi dulu. Sudah itu salat Zohor, Pera sediain nasi. Kita makan sama-sama. Ayo. Ji, sudah 6 bulan lamonyo kito begini. Rasonyo sarupo jalan tak ado ujung. Apo lai nan Uni kandaki? Toh kito kini lah bebas, bukan? Bebas bak sapasang ruso dalam hutan. Kebebasan gilo. Kadang-kadang nan gilo tu labiah asik, Ni. Bahkan urang modern kini barani mambayia maha. Jangan batele-tele juo, Jis. Muak Uni mandanga. Uni lupo. Si Kutar jo si Samsu karajonyo manjua bubuak gilo di Jakarta. Untuangnyo balipek-lipek. Iko serius, Jis. Kok dori sabagai ndak baa doh. Apo tu? Kito urus surat nikah. Surek nikah? Iyo. Ambo raso surek-manyurek tu ndak paralu. Nan pokok, oto lah awak punyo. Ajo lai. Apo si Ajis barani mambawa oto kalau ndak ba-SIM, ha? STNK ndak punyo. Surat KIR pun telah mati. Salagi lamak juo dek urang pitih, ndak ado urusan nan sulik. Apo ndak bisa diatur kini ko? Nah, kalau memang bisa diatur, coba atur. Kito perlu peraturan. Nikah? Kok sabanta-sabanta lai baa nyo? Ah, mesti cepat, Jis. Uni ndak talok lamo-lamo begini. Tapi Ni, lai ka mungkin bisa. Sadangkan surek carai Uni ndak ado. Izin dari Sri Parida sabagai istri tuo pun paralu pulo. Itu nan akan diatur. Katonyo bisa diatur. Uni kan tahu, kini pitih banyak kalua. Oto sabanta-sabanta rusak. Tagiahan ndak manarimo. Apo lai sajak resesi ko, muatan jauah bana bakurang. Ah, pendeknyo urusan ko harus cepat selesai, Jis. Nah, kalau baitu, pakai pitih Uni dulu. Caronyo? Pinjam. Pinjam ka pinjam. Lai dikiro, lah barapo duit Uni nan dipakai mobil? Tu ka baretong-retong bana. Pitih Uni kan pitih ambo. Enak sajo mangecek. Pitih Uni, pitih ambo. Kito kan suami istri. Beo? Ah, tasarah ka Uni. Soalnyo kini ambo ndak pitih. Ah, Jis, kok caro itu mangecek? Jadi baa lai? Kalau baitu si Ajis ko ndak batanggung jawab sabagai laki-laki. Pakaro tanggung jawab bukan ambo surang. Lamaknyo kito baduo. Resikonyo pun baduo pulo. Oh, begitu. Sagalo biaya saparo surang? Tantu iyo. Baiklah, baiklah. Pakai duit Uni nan tempo hari. Lah ka dibukak buku. Iyolah ka ditantukan sia nan tautang antaro kito. Kasadonyo pitih ambo nan kalua untuak Uni ado catatannyo. Jan takajuik beko. Kejam! Kejam! Tak disangko ka caro iko jadinyo. Kenapa dulu? Nangih tu ndak paralu, Ni. Kalau urusan ko ka taruih, kaluakan pitih 200 ribu. Kalau indak, tasarah. Dah, Uda lah mambaco koran tadi ko? Baa? Ado nan ganjia? Ado berita gawat. Berita apo? Si Samsu tatangkok, Da. Ditangkok pulisi? Iyo. Baa Uda galak? Baa ndak ka galak pulo. Kato ang berita. Itu kan berita, masuak surek kaba. Kalau masuak surek kaba, itu namonyo kaba. Kalau nan berita lai jaleh dek Ngku. Apo? Si Samsu manangkok pulisi. Ha, itu nan berita. Ambo alun mangarati, Da. Apo nan Uda mukasuik sabananyo? Ah, cubo danga deh. Yo. Kalau anjiang manggigik urang, ah, itu lah biaso. Tapi kalau urang manggigik anjiang, itu baru berita angat. Ha. Iko si Samsu ditangkok pulisi. Ha, ambo ndak takajuik mandanga doh. Biaso, ya kan? Entah. Soal itu ndak jaleh dek ambo. Nan nyato, kini nyo lah bapuruakkan di Cipinang. Tatangkok basah manjua ampolok di Senen. Jadi, baa tu baru? Alah buruih? Sia nan ka muruih? Tantu urang-urang nan saprofesi. Di ma latak solidaritas sacaro bakawan dek Sukutar? Uya-uya mintak gatah, Da. Sadangkan ambo antah ka baa. Kato angku-angku tempo hari bisa diatur. Ah, cubolah atur. Kok iyo? Baa nan ka rancak ambo ko, Da? Takuik. Tolonglah, Da. Mungkin namo ambo tabaok-baok. Ndak tabaok-baok doh, Tar. Tapi, babaok. Cuman badahulu bakudian, mananti giliran sen. Hah? Alah, mati ambo, Da. Mati. Heran. Kok sakali ko kinantan maurak taruah? Baa caritonyo ko? Sabananyo, Da. Sajak 3 bulan nan lapeh, ambo lah baranti karajo tu. Kini ambo baraliah mancari-cari ban bekas. Ambo lah insaf, Da. Manga mangko lah takana kini mancari nan alah? Taruih jo lah dulu samaso pangkalan aleh boneh ko. Indak, Da. Memang salamo ko nasihat Uda indak ambo acuahkan. Tapi kini, hati ko bana, Da, nan lah malarang. Batua-batua lah tabik bana kini ko. Iyo, Da. Sungguah. Kok tobat-tobat sambalado ndak? Sajak ambo mamimpi jo maniang ko mandeh tempo ari, sagalo karajo maksiat tu lah ambo tinggakan. Umua ambo lah 35, Da. Kalau ndak kini, Bilo juo lai ka insaf? Ah, kalau baitu, syukurlah. Uda picayo kato-kato Sukutar. Jadi kini, baa saran Uda? Macam ko lah. Ya. Sukutar pulang dulu ka kampuang. Ya, ya. Di rumah agak 6 bulan. Tarangi kubua urang gaek, uruih dunsanak kamanakan, dan pabaiak-i namo di kampuang. Oh, iyolah. Nah, cubo tunjuakan ka masarakaik, baraso awak tu iyo bana lah baliak ka gagang. Nah, nanti, yo, Yo. di maka baliak ka rantau, ulang bana langkah baru. Batuakan niaik, Yo. sainggo taun di muko adolah taun kalahiran kaduo Mukhtar bin Sutan Khalifah. Ah, itunyo saran Uda. Barati. Pulang ka kampuang. Iyo. Ah, jadilah. Ambo turuik saran Uda. Tapi, ka manga ambo salamo tu di kampuang? Baa kalau sabulan sajo pulang baliak? Banyak kakok nan ka diawai di rumah. Umpamonyo? Batanam tuo. Ya. Tanam cangkeh, tanam palo, karambia. Ha? Iyo, iyo. Ah, sudah itu bangun tabiak ikan. Untuak paninggakan kamanakan. Iyo, iyo. Sadang lai lapeh ko nyo bisa mangana kamanakan, Tar. Kalau lah labek di balakang beko, alah sulik. Caliak lah Uda, Iyo. manyabuik nasi se laci. Ndak tapuleh salemo lai. Batua juo, Da. Baiaklah, ambo pulang. Bisuak ko, sasudah sambayang di musajik Buya Hamka, ambo barangkek pulang. Rancak tu. Manumpang sumbayang asa sabanta ka balakang lah. Pailah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang tanya ya, Pak. Iya, ada apa? Apa ini rumahnya Bapak Penghulu Marsiman? Oh, iya, iya, betul, betul. Saya sendiri, Nak. Wah, kebetulan sekali, Pak. Ya, ayo, kalau begitu, silahkan. Silahkan masuk, ayo. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Ah, apa kabar nih? Kecek ka Lani. Ah, masa Uni? Katokan sajolah. Kalau tidak salah ya, anak-anak berdua ini dari Sumatera Barat ya? Iya, Pak. Betul. Kami orang Padang. Jadi, ada keperluan apa ini sama Bapak? Begini, Pak. Kami mohon bantuan Bapak supaya kami dikawinkan. Wo, bukan suami istri toh? Bukan, Pak. Bakal. Maaf ya. Nama anak berdua siapa? Saya, Pak. Iya. Nama saya Ajis. Kalau saya Sumiati, Pak. Iya, iya. Jadi, kedatangan Nak Ajis berdua ke sini minta dikawinkan, begitu? Betul, Pak. Berapa biayanya, Pak? Wah, masalah biaya itu gampang, Nak. Ada ketentuannya kok. KTP-nya? Ada, Pak. Silakan. Dua-duanya? Ini KTP saya, Pak. Ya. Nak Ajis ini penduduk Sumatera Barat, ya? Betul, Pak. Terus Nak Sumiati ini KTP-nya DKI. Betul, Pak. Nah, sekarang ya, kalau boleh Bapak tahu, kenapa kalian memilih dinikahkan di sini? Kok tidak di Jakarta saja atau di Bukittinggi umpamanya? Oh, itu. Semua daerah di negara kita ini kan sama saja, Pak. Yang penting kami menuruti saluran hukum. Iya, iya, betul, betul. Tapi, baiklah, baiklah. Barangkali Bapak bisa bantu, ya. Iya, iya. Sebab memang tugasnya Bapak sebagai petugas P3NTR. Asal saja anak berdua ini memenuhi persyaratan. Syarat apa yang Bapak minta? Sebetulnya bukan syarat dari saya, Nak. Tapi peraturan-peraturan yang berlaku dalam nikah, talak, dan rujuk. Terutama ya, yang menyangkut undang-undang perkawinan. Yaitu yang pertama, surat izin numpang nikah dari pemerintah setempat, di mana anak berdua ini tinggal. Apa itu penting, Pak? Loh, bagaimana toh sampean ini? Itu penting sekali. Itu peraturan, Nak. Sesudah itu, ya, kami harus mengetahui dengan pasti akan status anak berdua. Apakah sudah pernah kawin, apa janda, apa perawan, dan lain sebagainya. Kalau saya masih bujangan, Pak. Masih bujangan atau masih bujang? Maksud saya, belum pernah kawin. Oh, belum pernah kawin? Belum. Ah, yang benar. Mosok umur 36 masih perjaka? Sungguh mati, Pak. Ya, baiklah, baiklah. Saya percaya ya, Nak, ya. Tapi selaku petugas NTR, saya hanya akan percaya dengan keterangan yang diberikan oleh lurah atau kepala kampung di Bukittinggi sana. Apa itu, Pak? Maaf saja ya, Nak Ajis. Saya tidak bisa melayani. Wah, gawat juo ko ni. Lantas, Nak Sumiati ya, apa juga masih perawan? Kalau saya, Pak, kalau saya sudah pernah kawin, Pak. Sekarang janda, begitu? Ya, janda. Nah, kalau janda, janda cerai atau ditinggal mati suami? Cerai, Pak. Anak ada? Anu, Pak, nggak ada. Coba saya minta surat cerainya ya. Surat cerainya nggak punya, Pak. Loh, lah kok nggak punya itu bagaimana? Saya ditinggal begitu saja sama suami saya, Pak. Nah, kalau baru ditinggal, namanya itu belum cerai. Sudah, Pak. Waktu dia mau pergi, dia jatuhi saya talak. Tiga sekaligus. Ada saksi yang mendengar ucapan talak itu? Enggak. Cuman anak-anak, Pak. Loh, katanya tadi nggak punya anak. Bagaimana sih ini? Maksud saya, Pak, maksud saya anak tiri, Pak. Anaknya dia. Ya, taruhlah Nak Sumiati ditalak langsung secara lisan. Begitu kan? Betul, Pak. Melapor nggak sama KUA di Jakarta? Tidak. Nah, itu namanya talaknya tidak sah. Tidak sah? Iya, tidak. Kecuali kalau di hadapan pengadilan agama, sesudah melalui sidang-sidang BP 4. Kalau begitu, saya boleh dong bergaul kembali sama bekas suami saya? Saya tidak mengatakan begitu, Nak Sumiati. Lah, bagaimana sih Bapak ini? Katanya perceraian saya tidak sah. Lah iya, memang tidak. Artinya saya ini kan masih istri orang. Ya, mungkin. Jangan mungkin dong, Pak. Bapak harus konsekuen dengan bicara seorang penghulu. Kalau cerai tidak sah, logikanya kan boleh bergaul kembali. Kan begitu? Begini, begini, Nak Sumiati, ya. Nah, ini pasti salah pengertian. Nak Sumiati ditalak sama suaminya. Iya. Apa waktu itu dia dalam keadaan sadar? Sadar, Pak. Ada dua orang saksi yang mendengar? Ada. Dua laki-laki muslim yang baligh berakal? Iya. Nah, menurut hukum Islam, talaknya sah, ya. Bahkan kalau ada persyaratan itu, talak yang diucapkan dengan main-main atau berseloroh pun sah. Lantas, hukum mana yang mengatakan perceraian saya tidak sah? Hukum perkawinan di negara Republik Indonesia. Nah, kalau begitu, saya pilih hukum Islam. Ya, itu terserah Nak Sumiati. Sekarang, saya janda, Pak. Dan sudah habis masa idah. Tolong nikahkan kami, Pak. Wah, sayang sekali, Nak. Saya tidak bisa. Bukankah Bapak ini ditugaskan untuk menikahkan orang? Iya, memang. Yang menugaskan saya adalah pemerintah, bukan umat Islam. Jadi, siapa yang berhak menikahkan saya, Pak? Ya, cukup ayah saudari sendiri. Langsung kepada saudara Ajis di hadapan dua orang saksi. Bayar maharnya. Beres sudah. Kemudian, angkat kaki dari negeri ini. Sebab Indonesia adalah negara hukum yang wajib ditaati warganya. Bagaimana nih, Jis? Cukup jelas, bukan? Begini saja, Pak. Ya. Bapak jangan persulit urusan kami. Sekarang, apa syarat lain yang Bapak minta? Maksud saudara? Ya, masa Bapak nggak paham? Kami bersedia, Pak. Asal... Mau kasih uang, begitu? Berapa yang Bapak minta? Maaf, Nak. Cukup pembicaraan sampai di sini. Saya banyak urusan. Rahasia ini akan kami tutup sampai mati, Pak. Percaya deh, Pak. Cukup, saya bilang cukup. Ini, Pak. 100 ribu semua. Uang apa ini? Kami tambah 50 lagi atau... Eh, Bung. Kalian jangan menghina ya. Walaupun saya ini pegawai rendahan, tapi belum bakalan mabuk dengan uang 100 ribu rupiah itu. Bapak katakan saja berapa, Pak? Aduh, aduh. Di sini tidak ada tawar-menawar. Duh, Gusti. Untung Anda sebagai tamu saya di rumah ini. Sekiranya di kantor, kalian sudah saya panggilkan polisi karena menghina pejabat pemerintah. Silahkan, Bung. Silahkan keluar. Saya sudah tidak ada waktu lagi. Baik, Pak. Kami keluar. Tapi kalau kami kumpul kebo karena tidak ada yang menikahkan, Bapak tanggung dosanya. Mau kumpul kebo, mau kumpul kambing, bukan urusan saya. Selamat jalan. Basuo jo pangulu pakak. Iyo, cocokkan pitih 5 bulan gaji babaso pulo. Beko nasi besek di rumah urang mandoa disantuangnyo. Dia takut didoso tu, Jis. Panangguanglah iduik kalau baluluruih maso kini ko. Doso tu kan urusan nanti. Sakali tobat, salasai. Tapi si Ajis salah. Apo salah ambo? Bakatokan pulo masih bujang. Di mano pulo gaek tu kan picayo? Uni pun gugup manjawab. Ditinggalkan suami lah, indak sah lah, macam lah. Ah, sudah tu, hampia pulo tajarek mangatokan indak baranak. Tapi, kan lai cepat Uni katokan anak tiri. Salah Uni ciek lai. Apo? Balawan badebat. Kalau dari bamulai diserakkan uang karateh 10 ribu, pasti taluncua gagang kacamatonyo tu. Indak, Jis. Biar ditambah sakabaik lai. Tapi mandangar perjaka umur 36 tahun, siapo nan tak akan kuatir, Jis? Ah, kini baaka lai. Mudah, Jis. Kito cari penghulu di daerah lain. Masa urusan segini sajo ndak beres? Sedangkan yang gadang dari ini selesai dengan, nih, pulus. Nan penting caronyo, Jis. Apo caronyo nan padek? Begini. Ya, ya. Uni ado ide, Jis. Kini dirubah taktik. Lah. Lah. Apo tu? Cubolah katangakan. Uni pulo mangaku gadis. Mangaku gadih? Dangalah dulu, nanti ketawa. Indak ka batambah gawat beko mancaliak parawan baranak ampek. Ah, orang kan ndak ado yang tahu yang sebenarnyo. Nan penting penampilan meyakinkan. Pendeknyo, sip deh. Perawan ting-ting sweet seventeen. Ah, kalau dimintaknyo pulo surek keterangan bukti gadih, baa? Ah, gampang tu. Dimintak visum dokter? Bukan. Emangnya mau dioperasi plastik? Begini. Dibikin surat palsu dari bapak, mambilangkan, minta tolong kapado pangulu manjadi wali hakim untuk menikahkan anak perawannyo, namo Sumiati binti Marjuki. Nah, soal tanda tangan tu mudah manirunyo. Ah, kalau ambo, baa? Nah, kalau si Ajis, oh iya, iya. Katokan sajo nan sabananyo. Mau nambah istri karena kepengen anak. Bisa baitu? Ah, itu bisa. Itu ado benar dalam undang-undang perkawinan. Tapi, mesti ado surat izin dari istri pertama. Itu nan sulik. Kok sulit? Apo manuruik Uni mungkin si Paridah ka maneken surek mati? Ah, dibujuk, Jis. Caronyo? Masa si Ajis ndak tahu kelemahan istri? Lah selamo tu bergaul. Diumpan jo rupiah bakarang, baanyo. Terserah si Ajis. Namun tiap gembok tu ada kuncinyo. Nah, anak kunci si Paridah tu nan akan dicari. Rahasia putornya, awaklah nan tahu. Kalau gagal? Ancam. Kasih buah simalakamo. Mau diteken atau mau dicerai. Biasonyo tu, orang perempuan tu paling ngeri mandanga carai. Oh, iyo pulo. Ah, beres. Ah, tapi nan pitih ka kalua juo ni. Pasti dong. Pitih tu kan buldoser. Bukit bisa digusur, ditimbunkan ke jurang, kemudian rata menjadi padang. Itu kan kekuatan pitih. Hepeng do nan mangatur dunia on, Ji. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, ya Tuhanku, tabahkanlah hatiku. Berikan kekuatan iman dalam menerima cobaan ini, ya Allah. Kemudian, pelihara aku dari godaan setan dan manusia. Dengan anugerah-Mu jua, ya Allah, kiranya aku termasuk golongan orang-orang yang bersabar. Ya Allah, ya Rabbi, tunjukilah suamiku. Nyalakan lilin di hatinya yang hitam dan membatu. Dia tersesat, dan dia sombong dengan kebodohannya. Ya Allah, aku ini hamba-Mu yang lemah. Aku tak berdaya merubah sesuatu, kecuali Engkau saja yang Maha Perkasa. Kalaulah tidak belas kasihan-Mu, ya Allah, maka kami ini adalah domba-domba permainan dosa. Di dunia kami sengsara, di akhirat malapetaka. Hanya kepada-Mu saja kami menyembah, dan kepada-Mu pula tempat bermohon. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin. Paridah, sabananyo lah lamo ayah nak mangecek jo kau, tapi kini baru takatokan. Apo tu, Yah? Ayah paratikan sajak babarapo bulan ko, kaadaan kau jauah barubah. Pamanuang, panyagan, rono muko pucek sarupo disampu gadi. Apo nan tajadi? Ndak ado apo-apo, Yah. Biaso sajo. Ah, nan biaso. Kau jarang kalua rumah. Pai ka surau pun lah panempo. Ah, curitokan ka ayah kasadonyo. Jan baduto. Ayah tahu nan kau pikiakan. Soal suami kau. Iyo ndak? Entahlah, Yah. Memang batua, Paridah. Diri ayah pun sato tabaka olah dek parangai Sutan Haji. Raso ka tabang talingo ko mandanga gunjiang dalam kampuang. Bia di lapau, di paburuan, sampai-sampai ka palanta musajik. Urang dak suni mampakatokan lato-lata suami kau. Pendeknyo macam dak batijak di bumi lai badan ko. Udi bana minantu. Takana di den lai paranah kau mambari-bari pandangan suami kau? Acok, Yah. Tapi, apolah dayo ambo sabagai urang padusi. Paliang-paliang manangih. Indak ka talok jo aia mato bagai tu doh. Tiok sudah sumbayang, ambo doakan. Mudah-mudahan inyo insaf. Apo lai jo doa? Tahu kau, ati jantuangnyo lah digamak-gamak setan. Baa kalau ayah pulo mancubo manasihatinyo? Manasihati minantu? Apo salahnyo? Sumbang kito dalam adaik, Paridah. Inyo tu kan bamamak, bakaum pamili. Urang-urang tu lah nan ka manunjuak maajarinyo. Jadi, baa nan ka rancak? Ah, pakai ko. Lilikkan di pinggang kau jo banang tujuah rupo. Apo isinyo ko, Yah? Kulimah-kulimah, ayat Quran sadoalah. Nan iko, limo anyuik manyonsong aia, sakik batamu urek. Pakai tigo kali pagi, guno supayo baputa hatinyo madok ka kau. Ah, sudah tu, iko ati ayam maharam, randang ngui buek ka bubuak, masuakkan ka kopinyo. Lai tadanga, buliah nak lakek nyo dalam sangka. Usah, Yah. Caro macam iko ndak elok. Karajokan sajo lah nan parentahkan. Indak. Ambo ndak satuju. Jadi baa andaknyo nan satuju? Ka diagiah subaransang, supayo nak nyo lego pagai jo gandaknyo tu. Iyo. Atau ka den tubo nan rancak? Ayah, kasimat jo ramuan-ramuan ko ndak bamanfaat. Bukan ka barang-barang mati tu kito mintak tolong, tapi ka Tuhan Allah. Zat itulah nan bakuaso mamaliangkan hati manusia. Tapi lah kau cubo. Dikabulkan atau indak, itu bukan urusan kito, Yah. Kito nan wajib mamohon. Namun, ambo ndak satuju kalau manampuah jalan syirik. Rancak, jalan nan pasa kito tampuah. Mukasuik Ayah? Kau mintak sarak ka Angku Kali. Kalau lah urak buhua di pangka, salasai lah pai ka ujuang. Itu bukan kebijaksanaan, Yah. Bijaksana-bijaksana apo juo lai? Baa tu andaknyo? Dipalimo urang kapalo awak jo cirik, mandoa juo baitu. Astagfirullah. Ayah, Ayah. Kalau kito banci ka mancik, usah rangkian nan dibaka. Jadi kau ka manantikan kumpai anyuik tu juo? Ambo alun putuih aso, Yah. Apo lai nan ka kau arokkan dari Sutan Aji tu? Kau ko masih mudo, Parida. Alun pulo baranak. Ayah, jan Ayah tagamang bana jo hujan nan sadarok. Kana pulolah samaso paneh nan bataun. Kutiko elok urang dipakai, lah buruak usah dibuang. Iko bukan hujan sadarok lai, Parida, tapi hujan topan angin limbubu, antah pabilo ka taduan. Sainggo tunggak pondok kau lah badarak-darak dek aia bah. Ka dilondongnyo kau ka muaro. Nasib ambo nan malang, Yah. Apo buliah buat? Nan jaleh kau bisuak den anta ka kantua. Bacarai. Itu nan ka sanang ati den. Manga carai nan Ayah sabuik? Baguncang tiang aras sakali talak dibaco urang. Nyampang kok singkek bagian kami. Usah putuih dek jari ambo, Yah. Kok hanyuik dari ulu, ambo pinteh. Kok cucua dari langik ambo tampuang. Tapi, tibonyo indak bajapuik, jatuahnyo indak bajuluak. Pulang ka Allah manantukan. Ai, ai, ai. Kalau baitu bana taguah ati kau ka baa pulo. Tapi jan marumuak-rumuak tu yo. Suntuak pangana den mamandangi. Indak, Yah. Kini ambo ka biaso-biaso sajo. Masa bodoh. Ka sinan juo ka tibonyo. Ayo baitu. Makanlah, Da. Nasi lah tasadio. Aden kanyang. Iyo. Ambo tahu Uda kanyang. Dima kau tahu? Sapanjang jalan urang tahu, kalau Uda mangampik nasi bungkuih ilia mudiak. Kalau lah tahu, baa mangko disuruah juo? Itu kawajiban ambo sabagai istri. Kau ko iyo ganjia, Parida. Di lapiak makan kau sabagai istri setia, tapi di lapiak lain kau istri durako. Uda tahu jawabnyo. Karano kurang balanjo? Bukan. Bukan pakaro balanjo. Sabab apo? Sabab hubungan kito tingga di lahia. Nan batinnyo lah lamo punah. Aratinyo kito ndak guno babawo lai? Nampaknyo baitu. Kau ndak manyasa? Ndak ado nan patuik disasakan, Da. Parida! Sabananyo martabat den sabagai suami lah banyak kau langga. Mano salero den kau tanggang. Kini sagalo sindia, upek, caraco, gunjiang, hasuang jo pitanah kau muntahkan tiok den pulang. Kalau manuruik caro, kau ko lah den tinggakan. Baa ndak batinggakan? Karano den sayang ka kau, Parida. Kau indak bamande, indak badunsanak. Sadangkan ayah kau pun lah tuo pulo. Kok jadi sarok balai kau beko? Masih untuang jadi sarok balai, Da. Nan bedo, jadi karanjang sampah, manyimpan busuak anyia urang. Kau bapikialah saketek. Dari tangah sawah kau den angkek, kini ko kabalehnyo. Padusi indak tahu diuntuang. Uda, agak-agak mangecek saketek. Ambo ko bukan urang tabuang. Ambo urang baasa balimbago. Memang kami miskin, tapi katurunan kami alun parnah iduik jo kasihan urang lain. Buktinyo kau iduik dari cucuak karingek den. Karano ambo bini urang, batang tubuah ko tantangannyo. Sagalo apo nan Uda barikan adolah hak ambo. Tapi hak den ndak kau agiah. Hati den ndak lapeh babini jo urang mandua. Mandua? Alun tantu sia nan salah antaro kito. Salah kau. Barangkali urang manjujai nan tak pandai, dikatokan paja ndak panggalak. Kalau oto tak namuah jalan, tando masin nan batingkah. Mungkin minyaknyo nan kotor, Da. Apo kecek kau? Barani kau manuduah den bapanyakik kumuah? Soal itu dotor nan tahu. Tapi, nan nyato Uda lah marancah ka dalam lunau. Lunau nan kumuah dari sagalo nan kumuah. Dari sawah rawang Uda malangkah ka sawah liek. Ambo ndak namuah kanai lacahnyo. Bodoh! Apo piduli kau mancikarai den? Nan pangka iduik kau sanang, indak lai basangai mampasodoi sawah urang. Uda! Kami urang padusi jan disamokan jo taranak. Asa paruik kanyang kanang bagabun, hiduangnyo ka dicucuak di lelo. Bia sasuok dapek pagi, Da, sasuok pulo dapek patang. Walau babaju kulik tarok, barumah badindiang pua, namun kami tatap manusia nan bahati bajantuang. Harago diri labiah maha dari 1000 oto Fuso. Ingek tu, Da! Eh, Farida. Cubo batanang saketek. Dak guno sarupo urang mabuak tu mangecek. Nah, kini kito babana-bana, lah. Ah, dangakan kecek Uda. Uda basumpah, samiang pun Uda ndak baniaik buruak ka Ida. Memang batua, sajak kito babaua lah kahidupan Uda barubah. Wakatu kito ka kawin dulu, Uda manjadi supir serap. Kini kito lah baoto surang. Itu dek tuah kau juo, Idah. Kau ko memang lunak dicarikan. Uda akui, Farida. Tapi, sungguah pun baitu, tolong pulolah partimbangkan kandak Uda. Uda bamohon sakali ko, kalau lah Idah palakukan, apo kandak Uda barikan. Oh, baitu. Jadi, kini Uda ka mintak ka ambo? Iyo, sakali ko sajo, Idah. Kalau lai takandakkan jo barang nan ado, ambo agiah. Barang tu ado bana di Idah. Apo tu? Iko. Tolong teken surek ko. Surek apo ko? Bacolah dulu jaleh-jaleh. Surat pernyataan. Yang bertanda tangan di bawah ini, saya nama Faridah. Umur 28 tahun, agama Islam. Pekerjaan turut suami. Menyatakan dengan sebenarnya bahwa setelah 11 tahun berumah tangga, ternyata saya tidak sanggup memberikan keturunan. Untuk itu, dengan kesadaran yang tulus, saya restui suami saya untuk mengambil perempuan lain sebagai istri kedua. Demikianlah saya perbuat surat ini dengan sebenarnya, dalam keadaan sadar dan tanpa paksaan. Kiranya dapat dipergunakan di mana perlu. Bukittinggi, Maret 1986. Saya yang memberikan pernyataan, Faridah. Nah, Ida teken siko, di bawah ko. Cuman iko? Iyo, kan ringkasnyo tu. Iyo ringkas. Baa kalimatnyo manuruik pandapek Ida? Rancak. Ah, iko pena. Tekenlah. Tunggu. Ambo ado usul. Usul apo, Ida? Supayo susunan kalimatnyo tambah rancak, baa kalau dirubah kato-katonyo saketek? Buliah, ndak baa doh. Nan ma nan ka Ida rubah? Barisan nan di ateh ko sajo, sudah tu kato-kato di bawah ko saketek. Jadi, kiro-kiro bunyinyo macam iko. Ah, cubo bacokan. Dangakan dih. Jadi, Uda dangakan. Surat pernyataan. Yang bertanda tangan di bawah ini, saya, nama Ajis. Umur 36 tahun, agama Islam, pekerjaan supir. Menyatakan dengan sebenarnya bahwa setelah 11 tahun berumah tangga, ternyata saya tidak sanggup memberikan keturunan. Untuk itu, dengan kesadaran yang tulus, saya restui istri saya untuk mengambil laki-laki lain sebagai suami kedua. Demikianlah. Stop, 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 stop! Tunggu dulu. Nak ambo sudahkan mambaconyo? Sudah. Gilo. Gilo? Sia nan gilo? Ambo atau Uda? Nan ka indak-indak sen curito. Antah ko kiamaik nagari ko kalau urang laki-laki ka basumbayan. Nah, macam itu juo kami urang padusi, Da. Kalau kami ka dipasumbayankan, labiah baiak kiamat nagari ko. Bialah langik nan nyo runtuah, bialah bumi nan nyo karam, namun nan di tangan dak rila diambiak urang. Sakik dek urang laki-laki diduoi, Labiah sakik dek urang padusi basambayan. Eh, iko iyo ko, Tar. Baa, Mak? Duo nokang coki nampaknyo. Di rantau pitih maurai, di kampuang lado bungo. Sabalun taruah maelo, alun dapek arok, Mak. Kadang-kadang tingga mananti karateh salai. Kawan di ateh lah manyampai, mangawak. Kalau kami di kampuang ko sarik bana karateh naiak. Iyo, iyo. Ka mato pun jarang. Cubo liek, ditanam cangkenyo mati, ka sawah padi dek mancik, bataranak kuok bamusim. Samo sajo, Mak. Kami di rantau baitu pulo. Di kaki limo dagang bausia. Nan pagawai kanai PHK. Kok nan tamaik sikolah batarompa upiah mancari karajo. Tapi sungguah pun baitu disoso taruih, Mak. Barisuak ari ka kiamaik, patang ko tuga diantakkan juo. Padek tu. Pendeknyo sagurua-gurua ari nan kapa dilawik juo. Iyo. Sarusuah-rusuah ati, nan gata digawik juo. Kutar, Kutar. Alah, ambo iyo ka batanyo saketek. Ah, tanyo, Mak. Tapi, iko kecek kito baduo sajo ko, ah. Iyo. Apo tu? Tantang minantu den. Si Ajis? Iyo. Baa nan sabananyo? Iyo tu nan dihebohkan urang tu. Alah, rumik ambo manjawabnyo, Mak. Sabananyo, sado apo nan Mamak danga, lah iyo tu. Kuciang aia batu-batu. Waden ko lasak pulo sisuak, Tar. Tapi di den bapiliah-piliah, Tar. Kok mamakan abi-abi, manyuruak ilang-ilang. Ai ko lauak baes pulo nan manggungguang ka nagari. Ndak dapeknyo mamiliah nan agak cogas, tek. Nyo ganjia ko, Mak. Kalau hati lah kanai, ilang patuik dek katuju. Kadang-kadang nan salah banang tu bana nan capek tajua. Manangguangkan anak den buek. Banyak urang nan manangguang, Mak. Labiah barek lah kanainyo Uda Nuar. Kok luko di ladiang lah biaso. Iko pisau di pinggang nan mancucuak. Salahnyo sandiri. Baa salahnyo? Manga babini jo urang lain. Kabanyo dek urang sabalah sinan tu, Tar. Urang padusi ko samo jo jambu di pasobadan. Iyo, iyo. Nan ma nan mawi manyambah. Ndak ba urang lain, ba urang awak doh, Mak. Kalau nan ka manyipak tu, manyipak juo. Tu buktinyo. Dek urang awak banyak pulo gambar nan kabua. Kini dek tapek tibo di mamak, mandalam bana rasonyo. Di adaik kito induak-induak ko bapiaro bana, Tar. Iyo. Babuekkan rumah gadang, batarukokan sawah, bacarikan suami. Itu batua tu. Tau ang sababnyo? Karano urang padusi ko kaum lamah, nan musti dilindungi. Ah, indak. Karano induak-induak ko pangka bala ulu sangketo. Itu mangko paralu dikandangkan. Ha, lah induak-induak pulo basalahkan. Baa ka indak? Kalau bukan lah dek Siti Hawa manggoda Adam, indak ka talantiang kito dari sarugo doh, Tar. Kan baitu kaji kito danga. Bukan salah sapihak, Mak. Hawa jo Adam tu samo-samo tarambau. Tapi sia nan mambujuak, ndak urang padusi? Bagaimanopun anau manjujai dalam rimbo, kalau bukan sigai nan marangkak, ndak batangnyo ka tapanjek doh, Mak. Nan jaleh paga ladang musti diparapek. Parcuma kalau taranak lapeh ndak bapauik. Batua juo kecek ang, Tar. Apo lai kalau taranak tu bagala supir, ndak? Manga pulo supir? Tadanga di den, Tar. Supir tu caro potong dari di mano ado susu, mampir. Tiok liku, tiok bini. Iko babahayo ko, Mak. Kalau tadanga dek angku supir, bajalan ikua mamak ka Padang. Supir tu ndak salah. Nan salah manusia-manusianyo. Banyak supir nan saulah. Banyak pulolah bai nan baulah. Heh, Mak Tangkusuik, Mak Tangkusuik. Usah malah kama-kama kecek ko, eh. Itu datak ati den sajo. Sabananyo macam iko, Mak. Kalau awak sadang sakik gigi ko, memang kamari bedo. Sadonyo urang basalahkan. Dotor ka manyuntik, basipakkan juo. Jadi nan rancak, kalau gigi sadang sakik mandanyuik-danyuik, baok lalok. Jan kalua-kalua. Jan mangecek-ngecek. Nan rancak dicabuik sajo, yo nak? Tunggu. Sadang sakik, ndak buliah dicabuik. Ka mato mularaiknyo. Iduikkan sajo dulu. Ida. Ida. Apo, Da? Kamari sabanta. Duduak. Uda nak mangecek saketek. Soal apo, Da? Manyambuang rundiang kito tempo hari. Masalah oto di bengke? Bukan. Soal surek nan alun jadi kau teken. Oh, surek izin untuak maambiak bini mudo? Picayolah, Ida. Iko untuak kabaikan kito basamo. Uda Ajis. Kalau memang alasan Uda ingin punyo anak, mari kito samo-samo barubek ka dotor atau ka dukun. Dan sakironyo tarnyato ambo nan tak bisa malahiakan, demi Allah, ambo lapeh Uda jo putiah hati. Pailah, silahkan kawini siapo sajo nan katuju, dengan syarat usah ambo dimadu. Tapi, Uda mintak tando tangan ambo sabagai sinjato untuak mambunuah dunsanak Uda sandiri dengan mangawini istrinyo. Masya Allah, sangaik gadang doso ambo, Da. Soal doso den tangguang surang, kau dak talibaik. Tapi, ambo lah sato malicinkan jalan ka narako, bukan? Indak. Bahkan sabaliaknyo, Ida. Tando tangan kau nan ka manyalamaikkan kami dari doso. Tolonglah, Ida. Tolonglah kalau memang Ida lai sayang ka Uda. Usah ditanyo kasih sayang si Paridah ka suami. Tapi pasangnyo indak di siko. Justru di jalan anyah waden mamarlukan tangan kau, Paridah. Kini cubo buktikan. Maaf, Da. Ambo ndak bisa. Jadi, kau ndak namuah maneken surek tu? Indak. Sakali indak, tatap indak. Salagi rem oto masih den pijak, bapikialah kau. Tapi kalau gas lah talanyau, tahu sandiri akibaiknyo. Oh, Uda. Sampai hati Uda mampalakukan ambo sarupo iko. Sasudah tali jantuang disaik-saik, disiram pulo jo asam limau. Ampun, Da. Ampun. Usah ambo diasap juo. Usah ambo diseso juo. Ambo dak tahan dibaliak-baliak di abuak angek. Lompekkan banalah masuak api. Nak nyato anguih baronyo. Di sinan kusuik ka salasai, Da. Kau kiro waden ko ka luluah jo aia mato urang padusi? Kau ko memang kareh kapalo. Suruiklah ka pangka jalan, samantaro hari alun malam. Bao bapikia di nan tanang. Kasampatan masih ado, Da. Sakironyo. Jan kau katubahi pulo lai, den. Waden paralu tando tangan. Bukan pituah disuruah tingga. Kini macam iko sajo. Piliah satu antaro duo. Kau ka maagiah tando tangan, atau kau ka den agiah surek carai? Nan ma nan katuju? Jawab! Ambo piliah nan kaduo. Oh, jadi kau mintak carai? Ambo bukan mamintak, tapi ambo piliah surek carai, sabab ndak ado pilihan lain. Silakan, Da. Barangkali itu nan tabaiak untuak kito. Apo yang boleh buat? Sagarobak den sadiokan surek talak. Tapi ingek, Kau ka marando tanggang salamo iduik. Sombong kau. Uda Ajis, kito bamulai babaiak-baiak, Da. 11 taun manitih pamatang cinto, saralun babimbiang tangan. Sampai kamudian, tibo sagumpa awan hitam diarak angin dari jauah. Kini, di simpang labuah basilang ko kito batulak pungguang. Ambo mohon kito bapisah baelok-elok, Da. Sabagaimano eloknyo partamuan takalo dulu kito batamu. Usah bak mamakan limau kasumbo. Manihnyo parnah kito luluah, kaleknyo tingga di rangkuangan. Ambo ndak suko caro baitu, Da. Barikanlah kato nan elok. Ambo tarimo jo hati elok. Maafkan ambo. Waden ndak ka mancarai kau. Nan diparalukan hanyo surek ko. Teken. Indak. Teken capek. Indak. Atau kalian paso? Indak, indak. Ko nan nanti yo. Ayah! Tolong, ya, tolong, ayah! Eh, Sutan Haji! Anak pincacak, anak pincaciang. Anak sarau malah kiroan. Barani-barani sajo malakekkan tangan. Apak jan campua tangan. Iko urusan laki bini. Tadi urusan laki bini, tapi kini urusan mintuo jo minantu. Atau barangkali urusan tamu jo tuan rumah. Inyo ko bini den, bak kato den. Laki-laki dapek tungkurak, ndak baguru baraja babini. Apak nan tu aja anak. Anak den palakikan bukan untuak ka ditangani. Karengkang. Kalau dek Sutan ndak tabantuak, sarahkan ka ayah. Ambiaklah kini. Jadi, jo gumpalan-gumpalannyo den tarimo. Tapi usah lalu lalang sajo sarupo manyasa kain dapek. Inyo ko bapunyo, jaleh dek Sutan. Kecek jan dipabanyak. Sutan Haji. Mintuo haram. Apo kecek ang? Hah? Usah, ya. Usah banyak. Waden nan tawang ajuak-ajuak, ya. Sudahlah, ya. Waden ko laki-laki. Lamak-lamak sajo mangatokan urang najih. Oh, wang laki-laki, ya? Nanti jadi lah. Usah, ya, usah. Eh, mesti jatuah, yo. Udah, pailah udah dulu. Eh, nak doli. Kulera, itu setuju, Bang. Hah? Wah, dah iyo, ko mati den. Tunggu dek ang di ruduik ko. Kok iyo oleh laki-laki ang. Mangucap lah, ya. Mangucap, ya. Awas, nanti den caraikan anak ang. Caraikan kini jo, setan. Tabang ambua lah ang di siko. Minantu kambiang. Jis. Heran. Heran baa? Darah Uni tasirok-sirok dari samalam. Lalu? Entah. Perasaan Uni ndak lamak. Ado takoknyo tu, Yang. Tatakok apo? Iyo itu. Ndak lamak, kan? Ndak lamak. Ah, kalau ndak lamak, beko di hotel. Wih, tu sajolah pangan awak. Hati-hati, Jis. Jangan licin. Ondeh, lampu kuniang mati pulo. Awas, Jis, jembatan. Setir patah, mati. Ambo baco di surek kaba canang kapatang ko, Katonyo, ado oto urang awak nan jatuah di lahat ko. Iyo tu, Mak? Iyo, Adong. Di ma bana kajadiannyo tu? Di jambatan sabalun masuak kota Lahat ko. Kiro-kiro satangah jam dari siko. Supirnyo mati iyo, Mak? Iyo, mati di sinan juo. Stokarnyo luko-luko ringan. Otonyo rusak? Ramuak ditantang setirnyo. Takantuak supir agaknyo. Bukan, manuruik katarangan stokar, wakatu itu ari ujan labek. Kaco reben baambun. Lampu kuniang mati pulo. Iyo. Tau-tau lah tasongoh sajo di pangka jambatan. Jalan lai lapang nampak di ambo. Jalan iyo lai lapang. Tapi pas ka masuak jambatan tu, kan babelok ka kida saketek. Iyo, iyo, iyo. Ingek ambo. Ah, baliau paluruih sajo ka muko, sainggo paga jambatan disosoh abihnyo. Tasakang sinan. Ondeh. Tapek bana kapalo puso tu malantak suduik jambatan. Ah, baa lai. Jadi ampianglah supir dibueknyo. Kalau mandanga carito-carito urang, Mak, Iyo. tampek tu bapauni. Iyo tu. Bapauni baa ko? Di sinan ado setan padusi nan acok mangganggu supir. Setan padusi? Setan padusi tu memang ado, tapi indak di jambatan doh. Di ma tu? Dalam oto. Ruponyo angku supir awak ko bapanggang lauak di kida. Oh, baitu. Barang ko baangkuik dari Jawa ko. Tibo di pangka jambatan disaponyo dek malaikaik. Cewek tu mati juo? Ndak, cuman luko parah. Kaki kidanyo patah, sudah tu kaniangnyo cabiak, labiah kurang panjang sajangka. Jadi, setan tu batahan? Bapulangkan ka Sukabumi. Kalau dimasuakkan ka pinjaro, manga ndak tarambau pulo angku sapia dibueknyo. Kalau si Kutar di ma tingga di Jawa? Di Pulau Gaduang, Mak. Naiak parahu pulo kian tu. Iko bukan pulau di tangah lauik, Mak. Pulau a tu? Namo daerah tu Pulau Gaduang. Oh, baitu. Oh, jauah ndak dari Kamang? 2 ari 2 malam naiak oto, Mak. Jauah tu, samo pulo jo pulang. Tantu iyo, Kamang tu di Agam. Indak Kamang nagari awak doh ko, Tar. Tapi Kamang Jawa. Kamang Jawa. Di Jakarta Selatan daerahnyo. Oh, Kemang, Mak. Iyo tu. Kalau itu, dakeknyo tu. Kamanakan den tingganyo sinan bana, Tar. Iyo. Lai tau ang jo si Borain? Tau, baa lo ka indak. Lai juo mambukak konferensinyo sinan. Konveksi? Iyo, bukak jaik. Kini nyo lah manggaleh oto, Mak. Manggaleh oto? Iyo lah gagah tu. Baitulah, Mak. Kok iyo lai manggaleh oto, baa mangko dak rinai ka kampuang doh? Sajak bajalan dak tibo-tibo kaba. Samo jo malapeh kuciang ka tungku. Inyo bukan manggaleh oto iduik doh ko, Mak. Baa tu? Macam iko caronyo. Dibalinyo bangkai-bangkai oto nan tak tauruih lai. Murahnyo tu aragonyo. Sudah tu? Dibongkanyo masinnyo. Sagalo bauik-bauik jo paragaik nan bisa tapakai, dijuanyo ka Pasa Rombeng. Salabiahnyo? Sado nan barupo basi, ditimbang. 75 sakilo. Oh, kalau baitu manggaleh oto bacara namonyo. Ha, iyo itu karajonyo kini. Iyo, panjang aka preman sinan dak? Kalau di sinan tu, Mak, apo sajo jadi pitih. Nan pangka namuah. Indak pamalu. Manggaleh aia mata dapek pitih juo, yo. Jangankan aia mata, pacahan kaco lai laku dijua. Alah, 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 alah. Dibali urang juo tu. Turun ijuak, turun baliuang, Mak. Ado barang, ado pitih. Kalau baitu, iyo lamak iduik nagari urang. Ditanam pagi, manyabik patang. Kalau kami di kampuang ko, Tar, iyo, 100 ari baru ka batantuan. Dijajah dulu, dilanyau, ditanami, disiang, disimporot. Ha, sudah tu, dikaja pulo mancik. Beko tibo di buahnyo, iyo, basirabuik jo kandiak, jo pipik, jo pianggang bagai. Macam-macam sajo musuah diadang. Lain lamak di rantau, lain pulo lamak di kampuang, Mak. Tapi kalau tibo di sakiknyo, Mak, labiah rancak sakik di kampuang. Baa rancaknyo? Samularaik-mularaik di rumah, indak ado urang nan lalok dalam pipa doh, Mak. Dalam pipa baa lagunyo ko? Dalam gorong-gorong basi nan alun bapasang, Mak. Basusun saka sarumah pakak dalam. La ilaha illallah. Itu parasaian urang sinan, Mak. Eh, kok lah baruak sen Mamak ko ndak? Kalau ado masonyo Mamak ka Jakarta isuak, caliak sandiri nanti. Alah, iyo. Waden sabananyo iyo mukasuik nak ka Jawa, Tar. Ka Kamang? Eh, indak, ka tampek mamak rumah. Manga kian? Pai maantakan si Parida sabanta. Bialah anaknyo mangirai-ngirai sayok pulo di sinan, paubek-ubek ati kamatian suaminyo bagai, Tar. Tabuang sajo mudo paja di rumah. Ka tingga di nan bananyo? Alun tantu, Tar. Kok ado beko bagiannyo sinan dipasauakan. Rancak tu, Mak. Oh, bilo mukasuik si Kutar ka baliak? Salasai manyudahkan dapua. Oh, ado agak duo pakan lai tu. Kiro-kiro baitulah. Ah, mujua bana. Bao kami samo di. Kalau sakadar mambaok samo mah, jadi. Eh, kok nyampang putuih ongkoi di jalan, nah, tolong tajuni dulu. Beko di Jawa kito baretong. Itulah kaji manurun, Mak. Pendeknyo, ambo antakan sampai ka janjang. Di ma garangan alamat baliau? Di apo, eh? Alah, di ma lah garang? Agak sarik manyabuiknyo ko. Kalau ndak jaleh alamaik rumahnyo, susah mancari beko. Di, ndeh, lah di ujuang-ujuang lidah ko, Tar. Oh, di Tanah Abang? Eh, indak. Di Depok. Roxy. Grogol. Slipi. Bukan, gala urang bapangkaik saisuak ko, ah. A garangan? Gala urang bapangkaik. Iyo, ko jaksa-jaksa ko. Oh, Mister. Ah, tu ah, Mister. Lupo ka lupo jo. Jatinegara tu mah kini namonyo. Ayo sinan bana. Ah, jadilah. Nanti kiro-kiro 4 ari ka barangkek, ambo agiah kaba, Mak. Tapi kok dapek, Tar. Sasudah ari balai bana, Tar. Iyo, iyo. Ambo ka basalam jo kawan-kawan. Jadilah, Mak.